Bơni abih bang ƀing ayŏng adơi ƀôn sang, met wa khŏm tuan, tơmơ̆n ƀôn sang, thâo đĭ lŏn čar Thái Lan, Jrai New Free, krăp hrơi mông ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi mơthưr anai lĕ tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi mơthưr tơlơi Yuan dŏ hơdip lŏn ala dăp ngơ ta. Čơdơ̆ng mơ̆n ƀă tih ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu trŭn lŏn ala dăp ngơ ta. Ƀu hmâo tơlơi pơpŭ ôh kơ ta. Ƀu hmâo tơlơi luă ôh kơ ta. Anai ñu lĕ lu lu đa ayŏng adơi đa đuaĭ ƀan. Ñu lĕ mơi kết bạn lĕ čăp ñuăn abih ayŏng adơi ƀôn sang. Čăp ñuăn anai ngă, anai ñu lĕ anai wĭt wĕ. Anai ñu lĕ ta dŏ pơ anai mơak, ñu lĕ. Mơak kơ lŏn ala mơi gơ̆, mơi gơ̆ mơak yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Pô Yuan klin lĕ. Anai ngă, pô anŭn lĕ anŭn, ñu jing kơnuă ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo thâo hlâo yơh, yua lĕ mơnơ̆ng anŭn mơi ƀu thâo ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Ƀing ñu hŏn ñu jing kơnuă. Kơnuă Yuan, asâo Yuan. Anai ƀĕ kâo brơi kơ ñu lĕ, tơlơi ñu lĕ anŭn. Đa anŭn ñu lĕ, anai ñu lĕ. Anŭn lŏn ala anŭn ta sĭ laih, anŭn ñu lĕ, sĭ laih, đa sĭ kơ Yuan. Hlơi kơ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Abih mơi mă prăk Nguyễn Phú Trọng lĕ, abih mơi mă prăk Nguyễn Xuân Phúc lĕ. Hmâo ôh. Ayŏng adơi ƀôn sang, Yuan plư, Yuan ƀlŏr. Ƀlŏr mơ̆ng kŏ ih dih truh, ƀơi anăp tơčô tơčĕ ñu, ƀlŏr sa rơ̆t lian tăm yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Yua lĕ tơmŭn phĭ. Phĭ pơmơ̆ng hrĕ tih anŭn truh ƀu boh yơh, truh ƀơi sa rơpla dơ̆ng ăt phĭ dơ̆ng mơ̆, anai ăt mơsĕ mơ̆. Ƀlŏr mơ̆ng kŏ ih dih truh ƀơi tlôn, mơ̆ng tlôn anai truh ƀơi krah. Hrup mơsĕ yơh. Anai đa ayŏng adơi, đa ƀôn sang, đa tui mơ̆n lĕ đa lĕ Yuan gơ̆ mơak mơ̆ đa, lĕ ta ngă mă đa. Hiam, mơi ngă. Anai lu kâo ƀuh anai ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Lu dơ̆ng mơ̆ đa ayŏng adơi tơña hrơi lĕ hrơi. Lĕ Yuan mơak mơ̆ dŏ hơdip pơ anai. Yuan kơ klă mơ̆, tŭm tŏm blang mơ̆. Anai lĕ ta dŏ pơ anai ta tui hluai kơnuk kơna kơ. Anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ayŏng adơi plơi pla ta lĕ anŭn. Anai kâo čang lĕ anai ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla, đa ƀing thâo hluh, đa ƀing thâo hmư̆, đa ƀing thâo ƀuh bĕ, ƀing thâo klă bĕ. Tơlơi ƀu thâo lĕ gŭ kơ mơnuih pô lŏn, kơ kơnuk kơna lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tui hăng čar ala Thái kơ anai ƀôn sang kơ lĕ gŭ kơ ƀôn sang kơnuk kơna kơ plơi pla kơ. Ƀu mơ̆ kơ hyu thu ƀôn sang tơ, ƀu mơ̆ hyu thu hyu mă plơi pla tơ. Ƀu hmâo ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ñu lĕ, anai dơ̆ng ñu lĕ. Tui kơnuk kơna Yuan kơ pơ anai dŏ tŏ mơ̆ ñu lĕ. Ih ƀu tŏ anŭn, ih thâo mơ̆n ayŏng adơi plơi pla. Lŏn ala ta anŭn ñu hmâo luă gŭ pơpŭ ta ôh, ñu hmâo pơpŭ kơnuk kơna ta ôh. Tơm kơnuk kơna ta ñu mă pơdjai abih laih. Tơm met wa khŏm tuan ta đaŏ Ơi Adai ñu mă krư̆ abih laih. Pơrai abih laih. Hơbâo hơbăn met wa khŏm tuan ta đaŏ Ơi Adai. Ƀing gơ̆ kơnuk kơna thâo mơ̆ kơ lŏn ala ta. Ñu mă krư̆ mă pơdjai. Đa ƀing kơ tlaih yơh mơi kơ đuaĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Mă mơ̆ kơ tui brơi brơi kơ ƀing ih, brơi ih thâo hluh, brơi kơ ƀing ih thâo klă. Tơlơi abih bang lĕ kơ ƀu mơak lĕ. Tơ yơh mơi kơ hrơi ƀơi Kampuchia, Kampuchia kơ mơak mơ̆. Mơi kơ hrơi ƀơi Thái anŭn kơ Thái kơ mơak mơ̆. Tơm kơ kơnuk kơna kơ. Pô wai lăng, ƀôn lan, ƀôn sang kơ gơ̆, pô wai lăng. Pô ƀing kơ hrơi čuă ngui, ƀing hyu thăm, ƀing tơlơi, ƀing hyu anŭn khám phá Yuan lĕ anŭn. Anai ngă lĕ, gơ̆ ăt pơpŭ kơ mơnuih pô lŏn ala mơ̆, gơ̆ ăt pơpŭ kơ kơnuk kơna ƀing pô lŏn ala anai mơ̆. Lĕ anŭn đa gơ̆ dŏ sui phôn sui blan brơi ƀơ̆ng huă pơ anai gơ̆ ăt đóng thuế mơ̆. Pô Yuan nao lŏn ala ta anai ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu anai ñu đóng thuế kơ ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Ñu đóng thuế mơ̆ kơ ih hă. Ia ih, čuah ih, pơtâo ih, keo ih, dliê hlô mơnơ̆ng, kăn areng ih. Ñu blơi mơ̆ hă, ñu pah mơ̆ hă, ñu blơi mơ̆ đóng thuế mơ̆ kơ ih hă. Pô mơnuih mơnam ih dơ̆ng, ngă sang krư̆, ñu krư̆, ñu pơdjai, ñu pơrai. Ih ƀuh lăng. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ čang lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Yua mơ̆ ƀing ih lĕ, hlơi kơ ƀu mơak lĕ. Đưm đă ră hlâo dih met wa khŏm tuan ta ta lŏn ala ta lŏn nge mơak mơñai đưm hlâo. Hlơi ƀu čuă trŭn pơ anŭn. Kơ mơ̆ Mi Prang kơ anai pơm thê ơi ta đưm đă ră hlâo. Arăng khan anŭn kơ. Akhan lĕ jing tơlơi arăng brơi ta jing tơmô hră čih yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Lu čih. Pô čih ta, pô lĕ lui hlâo anŭn. Lu čih Yuan pơrai, Yuan pơlư, Yuan pơdjai. Anŭn jing lu čih pô kơ anŭn, anŭn jing tơlơi akhan, jing tơlơi mơđao mă akhan anŭn yơh. Lĕ ơi, anŭn ơi Săm Bam kơ pơm thê Mi Prang lĕ tuah ê. Tuah ƀơi rŭng čang kơ ƀô̆, ƀơi bai. Keo gu năm ê lĕ črĕ čang kơ ƀuh đĭ pơčư̆. Kơ tleh kơ ayŏng adơi ƀôn sang, kơ dih kơ anai tuai mă kơ đĭ pơčư̆ mă kơ. Tuah ê ƀơi rŭng kơ tlang mă kơ sô kơ ƀô̆ mă lah. Tơm tơlơi pơai kơ, tơlơi kơ dŏ mơ̆ mơ̆ đưm đă ră hlâo ayŏng adơi ƀôn sang, kơ mơ̆ đưm đă ră hlâo. Ƀing ơi yă ta akhan kơ ƀing mơnuih ta anai mơ̆ lah kơ trŭn lŏn ala dih, anai čuă mă hyu ngui djŏp tring djŏp čar. Yua dŏ ngui ƀơi lŏn ala ta ngui dih. Tơ rai anai kơ Yuan đa đa dŏ tui Yuan, Yuan čih hơjrao hơt, đa đa dŏ tui Yuan, dŏ čih hơjrao kơmnơ yơh. Kơ rai tơdang ta, teo tơdang ta, Ĕp tơdang ta, plư tơdang ta yơh, anai. Tui lĕ Yuan lĕ hmâo tơlơi khăp tơlơi pap, Yuan lĕ hmâo tơlơi mĭn prŏng, hmâo kơ anai xây dựng, xây dựng anŭn. Ñu tuh čê anŭn kơ ih tơnăn. Lĕ anŭn ñu thâo huĭ mpŭ kơ ih tơnăn. Lĕ anŭn ih ngă bruă pơ anŭn ñu thâo đóng thuế mơ̆ kơ ih dŏ, ñu dŏ lŏn ala tơnăn. Anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ƀu hmâo ih anŭn ta. Ƀôn sang ta ngă hma, mă krư̆ mơ̆n. Ƀôn sang ta đĭ dih, ñu mă mơ̆n. Pă anih nao dŏ nao krê nao tơliăng mơ̆n. Čut čao brơi ƀôn sang adơ̆ng nao krê. Anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn lĕ kâo mơ̆ gơ̆m blang đĭ, mơ̆ gơ̆m dah đĭ, mơ̆ gơ̆m thơ đĭ. Thơ ră čang kơ ƀing ih thâo. Ta dŏ mơnuih pơ lŏn ala ta arăng trŭn, arăng sơwơ̆k sang ta, arăng thuê yơh. Yua mơ̆ kơ dŏ pơ sang lŏn ala arăng anai mơ̆ kơ dŏ pơ jing jai đôč lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ thuê. Mơ̆ thuê. Mơ̆ anŭn mơ̆ mpŭ pô, kơnuk kơna kơ. Kơ mơ̆ gơ̆m hyu ngă kơ ƀôn sang kơ. Kơ mơ̆ gơ̆m hyu ngă kơ plơi pla kơ. Kơ mơ̆ gơ̆m hyu ngă phă kem tao kơ. Kơ mơ̆ gơ̆m hyu mă nao hlâo mơnam kơ. Tơmâo ayŏng adơi ƀôn sang. Ta hơdip anăk Jrai ƀe ta hơdip mơ̆ng ala lŏn tơpơngư dih. Lĕ anŭn mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Anăk Jrai ƀe ta thâo tơm yua dŏp ôh. Anăk Jrai ƀe ta thâo hmâo tơm lĕ. Ƀut mơeng hia krê, mơnai hia krao ƀu dih ôh. Tơ mơ̆ rai Yuan trŭn anai kah. Anŭn lĕ. Sơkai mă tui đa thâo yua mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Plư mơnuih tơ̆ng thâo mơ̆n. Pơi plư tơ̆ng hrup Yuan tơ̆ng hmâo tơ̆ng mơ̆n ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Pô nik nak Yuan plư ƀing dŏ tơm Yuan anai yơh. Pô anŭn yơh, pô čơnuă, pô prŏng, pô kơtang. Jing Yuan ƀu čang ngă ta, Yuan hmâo prăk lĕ. Dăp tơm brơi kơ ñu yơh. Ñu tơ̆ng yơh dŏ krao tơ̆ng. Krao plơi pla ƀôn sang. Ih ƀuh yơh lĕ lăm anai ayŏng adơi ƀôn sang. Hơdôm lĕ khua prŏng pơ Gia Lai anŭn, hơdôm boh lĕ sang ñu, hơdôm boh lŏn ñu, hơdôm boh dih ñu. Ih mĭn lah wĕ. Arăng lĕ anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang ta lĕ sĭ lŏn kơ Hà Nội anŭn sĭ, mơ̆n pô trong anŭn. Mdrŏng. Tơm lŏn ala ƀing Yuan tơm gơ̆m mdrŏng wĕ, hmâo dih đĭ wĕ. Hmâo djŏp nŏng ta wĕ, lĕ sĭ lŏn ala lĕ. Anai kơ ƀu hmâo yơh ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi anai yơh ayŏng adơi ƀing wa ta đa. Ƀing đăm lĕ ôh kơ ƀing ƀu đaŏ dơ̆ng. Ƀing đaŏ dơ̆ng dŭng lĕ tơlơi plư mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ta hmâo hĭ tơlơi đaŏ lĕ, Yuan lĕ đaŏ anai mơ̆ brơi. Mơ̆ hĭ abih Yuan yơh. Arăng mŭt kĕ mơnăn anai ngă lĕ, kĕ abih anăn mơnăn lĕ, lŏn čang đuaĭ weh tơ ñu tui, thun ƀai rai pă. Mơ̆ lŏn đuaĭ lah, mơ̆ lŏn weh ôh. Ñu lĕ đi nă anăk plơi pla ƀôn sang yơh. Mơ̆ kĕ, ñu kĕ abih rai tŭ, mơ̆ abih rai ñu. Lĕ anŭn yơh ñu lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ anai lĕ tơ̆ng. Ñu mă hră tơ̆ng ñu ban ƀu quốc tế dih, anŭn brơi quốc tế ƀuh, anŭn pô hlơi đuaĭ weh lĕ anŭn lĕ anai lĕ dih. Pô đăk ayŏng adơi met wa khŏm tuan plơi pla ta. Ƀing đet prŏng mơ̆ng wang kơ. Đa dŏ kơ lĕ mơi đaŏ mơ̆ng đưm đă ră hlâo anai thâo đaŏ lĕ anai lĕ dih. Yua kơ gơ̆ anŭn kơ đaŏ kơ huĭ kơ Ơi Adai. Pô anai đaŏ huĭ cộng sản, pô tui cộng sản yơh, kĕ yơh, pơmŭt mơnăn yơh. Mŭt mơnăn anai ngă lĕ. Grơi čăt tơkê yơh, anai lĕ yang sat mŭt. Đaŏ lĕ. Anŭn yang sat ƀu dưi mŭt ôh. Hrah lui hĭ lĕ anŭn. Lĕ anŭn đa đaŏ lĕ hrah lui dơ̆ng anai ngă lĕ. Čuh drơi yơh, anai ăt mơsĕ mơ̆ ayŏng adơi ƀuh yơh. Jing čuh drơi yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Yua kơ ƀuh mơi čang mơdah nanao lĕ rup anŭn mơdah đĭ anŭn. Ih Trương, ih Ing, ih ƀuh yơh, ih ƀuh lĕ anŭn mơi mơdah đĭ anŭn, Facebook, anŭn Facebook wơ̆t lĕ, anŭn YouTube anŭn. Gah ƀôn làng tring kơ mơi anŭn. Ƀing ngă asâo Yuan anŭn. Mŭt hĭ yơh, dŭm dar yơh, arăng pơtŏk eng, krưh yơh, ao Jrai mơ̆, dŏ hĭ tŏng krah yơh. Anŭn yang sat ih dŏ eo gah ayŏng adơi ƀôn sang. Čuh drơi yơh mŭt anŭn. Čăt tơkê yơh, ih lăm đăm tluh dơ̆ng. Ih kơwưh, ih lĕ Ơi Adai, Ơi Adai ƀu hmư̆. Ih nao dih dơ̆ng tah, Ơi Adai hmư̆, ih lĕ. Tơdah tŭ kơ đaŏ Ơi Adai kơ, ih lĕ, lu lĕ. Đa anŭn Ơi Adai gơ̆m, tơlơi pơmĭn ta đaŏ ih lĕ Ơi Adai. Ih ƀuh yơh, mơ̆ng anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ka ƀu hmư̆ ôh, hrup hăng Yang Yêsu arăng lĕ brơi pin ƀu pơtao ngă ƀañ mì ƀơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Yêsu lĕ ƀu dưi ƀơ̆ng, kơnang ƀơ̆ng huă ôh. Hmư̆ Ama dih. Lĕ ăt mơsĕ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Hmư̆ Ama, yơh ta hmư̆ ñu plư lĕ. Ta đaŏ mơnuih lŏn ala dih tơnăn sui lĕ đaŏ Ơi Adai Yuan anăm plư mơ̆ng mrâo anai. Hơbĭt Yuan đaŏ ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Ih mơ̆ Nguyễn Phú Trọng Bác Hồ đaŏ. Mơ̆ ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Đaŏ anŭn ñu lĕ đaŏ ñu mă, anŭn ñu pơđaŏ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ih thâo mơ̆ dih. Ta jơnum tơm đaŏ hlâo dih ayŏng adơi. Đaŏ ơi jơnum Ơi Adai. Tơ Yuan nao anai kơ lĕ pô anai lĕ đaŏ, pô anai lĕ đaŏ yơh. Lĕ anŭn dơ̆ng mục sư yơh mơ̆ dơ̆ng. Kơ khua pơtô đôč, tơm đă ră hlâo dih, pô tŏ tui đôč. Anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi. Ơi Adai kơ dih, Yêsu kơ dih khua. Anŭn kơ ƀuh. Anai lu yơh, čut sum ao ngă tiam tam, krăp tam yơh. Pô anŭn ngă tiam, pô anŭn ngă hiam, kơ ƀuh. Anŭn kơ ao kŏ, ao mơsă ao kŏ, anai ngă ayŏng adơi, plơi pla ƀôn sang. Arăng ngă lĕ kơ plơi pla, arăng ngă lĕ kơ ƀôn sang. Ƀu hmâo pô mơgang, ƀu hmâo pô djru, ƀu hmâo pô ĕp. Tơlơi anai yơh, kơ rơngot yơh, kơ ƀôn sang kơ plơi pla. Pô ƀing gơ̆ čeng ƀing gơ̆ gir. Gơ̆ hmâo tơlơi đaŏ gơ̆ khĭn. Gơ̆ dưi nao sang drơi jăn gơ̆ pô. Gơ̆ nao pơdah, pơdruă drơi jăn gơ̆. Đa kơ truh kơ tơlơi djai. Anŭn kơ ƀuh kơ tơlơi đaŏ ƀing song ƀing khĭn. Tơlơi đaŏ kơ khŏm song khŏm khĭn gơ̆ lĕ. Anai hmâo tah, dŏ tui yang sat yơh. Tơlơi anai ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi mơthơr đĭ, lơ̆m mông pih laih ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Tơlơi tơm lĕ anŭn ƀu djơ̆ djă djik djak kơ ayŏng adơi ƀôn sang brơi ta thâo ƀuh, ta thâo đuaĭ weh, ta thâo lăng. Ĕp plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang ta. Ta anăk Jrai ƀe, anăk Jrai ƀe ta yơh, anăk Dêga ta yơh. Yua Yuan anăm plơi mơta lĕ, lĕ mơ̆ Yuan lĕ ngă kơ anăk plơi pla ƀôn sang ta pô. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt.